Дьол туһунан кылгас кэпсээн. Биирдэ оҕобун кытта дьиэбэр киирэн истэхпинэ табаарыһым эрийдэ. Дорообо, төрөөбүт күммэр кэлэҕин батта, башы жестко туса буолаары турар, нормально уолта бары кэлэллэр. Эһу үлэлээн ылайан хойутаан аай кэллим ээ. Оттэтээһи ойоҕум ыыппат диэн, эппитим дии, абааһы кыыһын ойох ылыма диэн. Диэтэҕэ үһү. Дьэ дьиэбэр киирэн хынньаныам дии санаабытым кэргэним. Аскым бэйэн сылыттан аһаар иһиккин сууйаар. Диэн көрүстэ. Хайыахпыный нэһиилэ сэниэ булунан ас сылыттан аһаан бүтэн баран иһит сууйаары арай биһилэхпин устубутум. Арай эмискэ хараҕым хараҥара-хараҥара сырдаата, мэйиим эргийэ-эргийэ тохтоото, этим-сииним тымныйа-тымныйа сылыйда, бытыгым умайа-умайа умулунна уонна атын сиргэ баар буолан хаалла. Башы жестко туса буолаары турар, нормально уолтар бар. Төрөөбүт күҥҥэ тиийэн хаалбыт эбиппин. Хайдах-хайдарай диэн соһуйан биһилэхпин кэппиппэр дьиэбэр төттөрү төннөн кэллим. Тугун ханныгын быһаарсаары кэргэммиттэн атын хоско бараммын, да, бу вообще нереальнай буолбатах да, фантастика дии, биһилэхпин ууллахпына параллельнай вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостуой олоҕум эбит диэн баран биир чөй баабарахханы кытта үҥкүүлүү аайыһырыттахпына хантан эрэ уола дуу, аҕата дуу, эһээтэ дуу кэлэн баран тоҕо кыыспын кытта үҥкүүлүүгүн диэбитэ. Ону мин аахса барбакка бэйэм олохпор куотан кэлбиппэр кэргэним Туох айылаах күнү быһа таттардыҥ, хата моойбун массажта эрэ. диэн тоһуйда. Оо, бу мастыйаабыт моойу имитиэхтээҕэр анараа олохпор бэйэм имитэ сылдьарым төһө эмэ ордук этэ диэн төттөрү айаннаан тиийбитим. Били кыыс уола дуу, аҕата дуу, эһээтэ дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Нэһиилэ биһилэхпин кэтэн төттөрү бэйэм ыал олохпор кэлэн, чэ кэбис, ыал буолан алаһа дьиэтэринэн оҕо-уруу тэнитэн биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук эбит диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания.